Nagaland to tri state koi. Hoile bi Nagaland to tri state koi kena sob district te modu bika ram kha bishi. Nagaland te 80% to ram kha modu kha thakibo de. Hoile bi khali ini 100% pra 20% hi ekku Naga manu thakibo. Apni drugs bikaise koile apni dhun hobo naki? Apni upor te Isor laga curse aibo aro Isor khushi napai. Nagaland te changes anibo nohole changes thakibo enaka koi thakise. Hoile bi Nagaland te change ana tu nohole change kura tu modu bika ram bika etu ke change koi naki? Hello viewers, so aji bi ami la channel te welcome kuri ase aro sob manu osor te Jisu morom salam pohonchai di ase. Aji ami la mon te ki ase etu apni khan ke share kuribole ami etu video banai kena ani ase. So last tak apni khan video skip nahoine saise koile ami ki koi ase etu buji lobo. Point number 1 te Nagaland to tri state koi. Hoile bi Nagaland te modu bika ram bika bishi bishi hoi jai ase. Aro sob laga district te modu bika ram bika bishi ase. Aro etu hi nohoi, hoile bi kha manu ama baba loi kena chokra chokri bishi manu ram kha modu kha bishi ase. Ama khan Nagaland te 80% to ram kha modu kha thakibo de. Hoile bi khali ini 100% pra 20% hi ekku Naga manu thakibo. Etu pra Nagaland to bia bia hoi jai ase. So ami kobole mon ja tu etu kun pra banabo aru kun pra rokhai dibo, etu ekta hudibole mon ase. Second te Nagaland te alag alag state pra drugs bukhi kena ahi kena drugs bika drugs kha bishi hoi jai ase. Bosti te bi, bosti bosti te bi drugs bika drugs kha manu bishi hoi jai ase. Aru drugs kha manu khan to 10 years pra upor tak maiki mota bishi manu enaka drugs khai ase koi. To ami kobole mon ja to bika manu khan hunibi. Apni drugs bikaise koile apni dhun hobo naki? Aru apni to nakhai. Hoile bi apni pra drugs bika pra apni laga jati, apni laga kokai bhai, aro bacha khan loi kena spoil kuri di ase. To apni drugs bika pra apni bhal hobo bhabna kuri ase. Apni laga bacha bi milai na ase de. Apni upor te Isor laga curse aibo. Aro Isor khushi napai. Aro kha manu khan ke kobole mon ase. Apni drugs khaise koile apni bhal pra thakibole apni bhabna kuri ase. Apni laga life to drugs khaise koile he ekdam mon shanti pra thakibo enaka bhabna kuri ase. Apni nijor moribole laga rasta banai kena jai ase. Isor pra to ama khan ke long life di kena ase. Hoile bi nijor pra hi nijor laga life to khata kuri di ase de. Etu pra apni nijor hi etu kha bostu chari kena bhal rasta te jabi. Apni laga bacha pra apni ki kuri ase etu tai bi etu sai kena etu kam kuri ase to. So etu pra hi apni laga family tu niji niji jai ase. Isor khushi napai de. Third te ami kobole mon ase, ama khan political leaders aro church leader khan bi ekdam no mon namili kena alag alag nijor laga bhabana pra hi Nagaland to chuli ase. Aibi Nagaland te leaders khan kiman jon ase? Apni bhal karne leader tu uthai dia nohoi. Apni to hodai apni laga bacha, apni laga family bhal hoise koile etu bhabana kore naki? Apni leader tu kile uthaise? Etu janibi. Apni to public sob karne utha nohoi. Bhal kam kuribo, aibi. Nijor karne bhabana nakuribi. Alag karne bi bhabana kuribi. Society, apni laga jati, apni laga town, aro Naga manu ke bi bhabana bhal kam kuri kena bia ki kuri ase etu hatai dibole ama khan mon milai kena kam kuribo. Khali church leader khan ki, church leader khan thik nohoi enaka bi nakobi. Aro church leader khan pra bi political leader khan nohoile alag leader gaonbura khan ni bia ase enaka nakobi. Sob manu no mon milai kena kam kurile etu khan sob hatabole paribo. Hoile bi ekjon ekjon ke ama khan bodnam diye baji kuri kena thakise koile ketia bi society bhal nohobo. Last te ama khan Nagaland te changes anibo nohoile changes thakibo enaka koi thakise. Hoile bi Nagaland te change ana tu nohoile change kura tu modu bika ram bika etu ke change koi naki? Modu kha ram kha ola ke etu change koi naki? Aro Nagaland te alag state pra drugs ani kena bika aro kha etu ke change anise koi naki? Aro Nagaland te leaders khan mon namile kena thake etu ke change koi naki? Aibi, Naga leaders khan, ama khan sob manu nijor nijor laga mon bodli kuri kena, ekjon ekjon ke bodnam nakuri kena, ama khan Nagaland to shanti pra loi jabole ama khan bhabana bhal thaki kena, apni leader aro public khan bi leader khan pra ki koi ase, etu huni kena aro etu mani kena apni kam kurise koile, ama khan Naga society to bhal hobo, apni laga jat bi bhal hobo, apni laga family bi bhal hobo, aro Isor laga blessing to Naga bitor te ahibo koi kena ami laga mon te thaka yate tak share kuri ase. So, God bless all. Thank you.